Hnub no kuv yuav los tham txog ib qho me hais tias kuv siv dab tsi mus pleev kuv lub qab qhov muag es kom thiaj tsis muaj kab laus kab txoos no na. Thaum ub mas kuv yeej muaj kab laus kab txoos thiab yom, kuv yeej muaj nyob rau ntawm tej no ntau ntau kawg li os. Tab sis nim no ces kuv kuj tsis tshua muaj heev lawm. Lub ntawm no kuv siv lub ntawm no na. Tsis paub tias tsam nej puas pom zoo li tab sis kuv mam li muab lub npe tso rau hauv qab no na, yog tias leej twg xav yuav ces mus yuav tau. Lub ntawm no yog ib lub tshuaj uas pleev qab qhov muag kom yus lub qab qhov muag txhob muaj kab laus kab txoos thiab kom txhob muaj cov hiav quav hnav, txhob muaj cov dub dub nyob rau yus lub qab qhov muag lauj, kom yus lub qab qhov muag nws txhob muaj kab laus kab txoos xwb mas yom. Yog tias nej leej twg xav yuav no los ho mus nrhiav yuav tau. Lub no kuv yuav nyob rau tom tab laj nyob rau tom mos na. Zoo li yog nyob rau Messi los muaj tib si, tab sis kuv no ces kuv twb tuaj nkaug mus tab laj no yom, ces kuv pab order online xwb. Ces kuv twb siv los lawm ntev ntev no lawm, nws yeej zoo kawg nkaus li, nws kuj yog ib lub tshuaj nws zoo kawg nkaus li yom. Ces leej twg nyiam no ces ho mus yuav na, mus yuav coj los siv seb puas pab tau neb. Tab sis yog kuv no ces nws kuj pab kuv yom. Ua tsaug qhov nej los saib kuv cov video thiab kuv qhov video ntawm no na. Es lwm zaus lwm daim video kuv mam li los qhia txog hais tias kuv siv dab tsi ntxiv no na.